Já, ég er hérna með fitja á. Hérna stendur til að taka möl, ég þarf að gefa umsögnum það. Þetta er svona fyrir neðan vaði sem er á ánni. Þar sem ég stend, það er staður númer 17. Og hér stendur til að taka aðeins ofan af mörinni hérna, ekki mikið, á stóru svæði. Áin hefur brotið sér leið hérna stundum yfir bakkan. Ég get ekki annað séð en að það sé allt í lagi að gera þetta. Það hefur engin áhrif á hrygningu urriða vegna. Þetta er náttúrulega mjög lítið pláss og það er ekki verið að skemma neitt. Það á ekkert að taka úr ánni. Vandamálið er hins vegar það hvernig eigi að koma í veg fyrir það að hún rífi sig hérna niður, brjóta sig niður hérna og fara hér yfir og hérna niður og rífur moldabakkanum.